Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg na, hnub no lawm tuaj pais pem saum roob, tuaj mus ntaus noog na, ntaus noog thiab tua nas tua noog ua si na. Soj qab saib ces caum kuv pais seb puas muaj nas muaj noog cas lawm. Nyuam qhuav tuaj txog pem no ntuj twb pib los nag thiab, nyuam qhuav ua tau lub chaw, tawm lub teeb rau ntawm no na. Nyob no ntsis los pem tim tej mas kho siab tiag tiag, tej roob tim tej mas ntsuab xwb xiab ho lub zoo li cas los muaj tag na. Kho siab kawg nkaus li. Ntuj yuav los nag lawm, ntaus noog mas ntaus tej qhov chaw zoo no na, siab siab tim tim cov vos hav no deb deb na. No mas yog kuv muab rub los xwb, deb tim ub yog kuv muab rub los. Pom tag nrho no pem tim tej roob tus yees no. Lub caij no ces lub 9 hlis 10 hli 11 hlis ces noog los los tas zog lawm, leej twg nyiam ntaus no los mus ntaus na, mus ntaus noog taws teeb ntaus noog ua si lom zem na tsoom phooj ywg na. Kho siab kawg kiag li na, nyob ntawm no ces ntsia pom txhua txhia qhov chaw, kho siab zim xwb na. Zoo tsoom phooj ywg na, hnub no na tuaj yos tua nas tua noog, saib noog, noog, tuaj yos tua nas tua noog, ntaus kwv, tuaj ntaus noog lawm tsoom phooj ywg, lub teeb tseem cig cig tod saib. Tau tej cov noog loj loj xwb, cov loj cov me los kuj muaj ib yam nkaus lawm. Ntaus kawg li ib pawg no thiab, tej zaum nej puas pom tsaus tsaus ntuj na. Ntaus tag zog thiab tsoom phooj ywg na, saib ib pawg no. Kuv yuav suav seb puas tsawg tus lawm, tuaj ntaus noog na. Suav lawv puas tsawg tus lawm. Ib co me me aiv no thiaj ntau na cov no na. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, cuaj tug, 10 tug, 11 tug, 12 tug, 13 tug, 14 tug, 15 tug, 16 tug, 17 tug, 18 tug, 19 tug, 20 tug, 21 tug, 22 tug, 23 tug na, lawv ob tug no thiab. Lawv 22 tug lawm tsoom phooj ywg na. Lawv ib nyuag pawg no thiab, ib nyuag pawg me me no thiab xwb na, tsis ntau thiab. Tej mo no noog tsis tshua los thiab, yog noog los los thiab no laij thiab. Wb muaj ob peb tug ci noj thiab, ib pliag no yog pom kev ci ib ob tug noj thiab, ib pliag no wb noj seb puas qab tsoom phooj ywg na. Lom zem kawg na cov noog no. Cov no qaib deg na, cov no qaib deg. Tus loj loj no yog os dej. Cov no yog kaub kim yaj, kaub kim yaj. Cov no yog ras, cov no. Ho ib co no yog tsis paub no, xyov noog dab tsi na tsoom phooj ywg na. Cov loj cov me los muaj cov no. Kuv yog tuaj yos hav zoov mas kwv kawg nkaus, tuaj kwv puag pem roob no xwb. Lom zem kawg thiab. Tsam no twb yuav kaj ntug thiab na. Yog ntawm no ces pw tsaug zog tas tas, yog no ntaus ntaus noog pw tsaug zog qhov no. Dob cov noog ci noj, dob cov noog ci noj na. Qab tas zog lawm cov no. Loj kawg thiab, dob tau me me xwb, kaub kim yaj. Me kuv num, ras, ras tsev, cov hu ua ras paus no. ib co ua dav tsev na. Rog kawg thiab dawb paug thiab xwb. Yog kuv tus rog tshaj, muaj ib co rog rog, cov noog no na, cov rog rog cov yog yog. Tus twg los yeej rau ib yam nkuj. Kua xub na, cov me me no rog tas tas li cov phooj ywg, cov me me no. Pob tw no ces dawb paug xwb, pob tw no, qhov no ces dawb paug xwb, qhov no dawb paug xwb. Rog Twb qhov tias noog los tsis coob xwb, yog noog los coob thiab mas haj yam lom zem. Thaij tsis tau thaum noog los ntaus nej saib lawm, maj heev lawm. Maj heev ces noog los ces ntaus pig pig poog poog xwb ces ntaus tsis laib li thiab. Thiab hmo no cua phem phem thiab ces ntaus li ob peb nyuag no thiab xwb. No coj nej peb mus saib hais tias taws teeb li cas ntaus noog na tsoom phooj ywg na. Cov ib co los nej kuj paub paub thiab ib co tsis tau paub thiab yom. Coj nej mus saib na. Saib na, qhov ntawm no na, yog tuaj taws teeb, taws teeb ntaus noog na. Ci heev na, ci heev. Tej zaum sov coj nej mus saib puas laib ze na, ci ci qhov muag na. Cov kab tim qhov kab teeb tim no kab npauj npaim ho yoov mas coob tshaj plaws li. Tsam no yuav kaj ntug na, thiaj tsis muaj coob xwb yog tseem nws qhov tsaus ntuj los ib tag hmo xwb mas npauj npaim coob tshaj plaws li. Cov me coj luaj na, Nplog hu tias me coj luaj na, cov me coj luaj no noj qab kawg no tsoom phooj ywg, yog ib co npauj npaim. Tab sis mas yus muab coj mus txhom coj mus muab tu cov tis yom, ces muab nws tsaus dej kom nws nti nti cov plaub tawm no yom, muab ntxuav cov plaub tawm mas kib noj qab heev na, cov ya ya no na qab tiag tiag. Cov no mas lawv muag ib caj 30 phav na, tab sis ib caj no tsawg tsawg xwb na, ib caj no ces suav ntshe muaj 10 tus los 10 tawm tus me ntsis xwb. Taws li no na, qhov muab nroj thaiv thaiv no thaiv kom yus nyob ob sab no na yom, kom yus nyob sab tod thiab sab tom no kom sab ntsa noog sab pom yus na. Thiaj thaiv ua lub nyuam tsev li no na, ces thaiv lub nyuam tsev me me li no rau, ces luaj na, luaj chaw ntawm no kom dav dav na, luaj chaw dav dav, noog los koj thiaj txhom noog na. Peb tuaj ntaus ntaus ob peb xuj no ces tej no do tag. Ho zaj pem qaum pem no, pem qab pem no na, zaj pem qab pem no ces cuab moos rau na, muaj ntau lub los haj yam zoo na, cuab ib lub qis qis no ib lub siab siab na, rau qhov tias muaj cov ya los siab los qis tib si mas koj cuab yim cuab ntau ces yim zoo, noog haj yam tsis dim haj yam ntaus lawv zoo xwb na. Npauj coob tas zog, npauj nkag qhov ncauj tas thiab tsoom phooj ywg. Ntaus noog no tsis hais tias nws yuav ntaus txhua txhua lub caij txhua txhua lub sij hawm na, thiab ntaus tas niaj tas xyoo na. Nws tsuas muaj ib lub sij hawm rau peb ntaus xwb. Ntaus thaum lub 8 hli yuav txog 9 hlis ntawd rau 10 hli 11 hlis ntawd xwb, dhau ntawd ces noog tsis los thiab na. Nws tsuas muaj lub sij hawm li no xwb. Tsam no koj muaj npaim tsis tshua los na, twb tsawv tsawv pwg pig lug tej no, cov me coj luaj, tib co loj loj xwb. Nej mus saib ze, cov no, cov nti nti no, cov no mas muab txhom coj mus kib noj qab heev, lawv muag kim heev na. Sab Phu Khu lawv thiaj ntaus noog heev thiab lawv thiaj txhom cov npauj no coj mus muag rau tej tab laj tau nqi heev na cov kab npauj no. Kom tau tau nqi nws kuj tsis tau heev tab sis yog muab cav rau pab phev tej tsiaj no xwb ces nws kuj yog ib yam uas tau nqi kawg nkaus li lawm. Nws muaj ntau ntau thwb thiab na, thwb zoo li thwb no los kuj muaj, cov zoo cov no kuj muaj, zoo li tus daj daj no kuj muaj, zoo li tus ya ya ntawm no los kuj muaj na. Zoo no twb loj nkaus mus yus tus maum xoo ntim tes no thiab na cov no. Taws li no xwb na, li no xwb ces teeb no nyob ntawm koj yuav yuav na, lawv ib co los tias taws cov liab liab noog thiaj los tab sis peb taws taws lawm cov dawb los yeej los ib yam, cov liab cov xim ntshav li cas los yeej los tas na. Hmo no wb tuaj ntaus ntawm no xwb na, wb tuaj ntaus noog ua si ntawm no. Ces wb pw tom lub nyuam tsev me me tom no, pw tom lub nyuam tsev me me tom no yog tsam pw tib tug chev cees tom no los muab ntaub ntaus nplej ntaub tes nag kauv tom no ces wb lam pw tom no, rau taws tom no pw ntawm no ntaus noog ua si lom zem na. Tsov qab ib pliag wb yuav ci me nyuam noog no nrog wb noj seb ho puas qab na tsoom phooj ywg na. Phooj ywg, txhom me cwj luaj na, Cov luam koj muaj npaim na, qhov muag liab liab no cov no, no loj loj no loj nkaus yus tus ntiv tes no, ntiv tes xoo tib si na. Coob tas zog lawm. Cov no, ub, lub hli tas li, muaj tib noj qab tshaj plaws cov no. Kim heev na cov no no, tej tus loj loj li no, kim kawg nkaus li thiab na. Ub, pawg lug tej no ne, dai yuam tej no. Tej no nws muaj na, dai pawg lug tej no. Nws ya tau ces nws los tsaws na, nws los tsaws pawg pig lug tej no. No mas coob heev li, coob heev li. Npauj los npauj, yoov los yoov li na. Ib co mas lawv tias noj tsis laib no no yom, thiab tau poob noj ces tus tsis qab no. Cov noj mas qab tshaj plaws. Nkag zaum ncaws ncaws tej no ces xauj. Tej mo mas nws los tsis coob, tej mo thiaj coob no cov kab no. Tej mo mas coob tiag tiag, tej mo ces cov nab yees ntim mov no, cov nab yees no ces tau li ntawm peb plaub nab yees mas ub yus mov tiag tiag. Tej mo ces nws kuj los tsis tsawg nyob ntawm tej mo thiab cov xab phaj ub cua thiab. No los tsis coob, nws los ces yus txhom los ces yus txhom thiab, yog yus tsis txhom los nws kuj nyob nws li no. Nws nyob nyob txaus li no ces nws kuj ya nws lawm thiab no cov kab. Tsam no ces dob noog tsis noj lawm. Kaj ntug ces dob noog tsis noj, dob noog tsis noj yuav pais yos tua nas tua noog thiab. Dob cov me me no, tsaus ntuj mas noog mas los txhua yam li na. Tsuas yog tshuav diab kaum lauj thiaj tsis los xwb, thiab daum dab laug xwb thiaj tsis los xwb. Ua, me cov luaj cov koj mus nti tsis koj kib khuaj kib khuaj li na. Rog tas zog tsoom phooj ywg, pob tw ces rog rev li no xwb, rog tshaj plaws, kheej lam. Lub caij ces noog ces rog mus no na, kheej lam no xwb, noog mas rog tiag tiag tsoom phooj ywg, lub caij no noog ces kheej lam li no xwb na. Qab tshaj plaws, cov no muab ci mas qab tshaj plaws na. Yog hav zoov ces lub caij no cia siab cov noog rog rog no muab ci mas roj xib txhej mus nkaus li roj npuas nrog mas qab tshaj plaws cov no na. Cov no los ib yam thiab, rog xwb, pob tw ces daj rhuv xwb ces no tus niam noog no mas tsis noj qab heev, ib pliag raws no seb qab na, xav lawm tias yeej yuav tsum qab xwb xwb li ntag na. Laib noog ci nyob rau toj siab tham mab xaj no mas qab tshaj plaws. Lub caij no ces noog daj noog dub ntxias zoov los zom zaws lauj tsoom phooj ywg lauj. Ces caum saib saib kuv tsoom phooj ywg na. Yog hnub no yuav coj nej peb mus saib tua nas dua na, coj nej mus yos tua nas dua na. Tsoom phooj ywg na, tsam no ces ua tau noog na, saib na, ci cov me nyuam noog no na. Cov me nyuam noog no qab tshaj plaws. Ob plaub rau xya tus, ci me nyuam noog no na. Nrog wb noj na. Qab heev no. Ua tiag tiag. Ub, thov kiag cov ncaig ci na. Ub, qab tiag tiag lauj, lauj. Qab heev na. Noj na. Saib puas qab. Ntxim qab tiag tiag. Pov kawg kiag lawm cov qhov cub tham xaj no. Ub, qab lawm. Yog ntawm no lawm. Ci teb rham dab rhuv xwb, dab rhuv thiab rog rog xwb no, qab heev ib tsoom phooj ywg. Tsam no mus sia na, roj npau xi no xwb, rog kawg kiag lauj tsoom phooj ywg lauj. Tsis qab heev li lauj, ib leeg nrog wb noj lauj. Ces puas qab lawm, xav lawm tias yeej yuav tsum qab xwb xwb lawm ces no twb yuav sia na, tib pliag zoj no xwb ces noj xwb na. Roj npau xi no xwb. Los na, tsam no ci tau noog sia na, ntxim qab tiag tiag cov noog no, ntxim qab tag ib sim neej li lauj cov noog no. Ntxim qab heev na, los nrog wb noj na, noj tshais na, noj tshais, wb yuav mus tsev na. Saib na, tsam no mas pom huab niab xwb, wb nyob puag saum roob no saib lawm. Tsaus huab nti xwb tuaj ntaus noog mas, pos pos huab no mas ntaus noog thiaj los na. Tsaus huab nti nti no xwb, los lawm nrog wb noj lawm. Tsaus huab nti xwb, pos huab niab xwb kho siab zim xwb. Kab noog quaj zom zaws puag tim tej tuaj xwb, puag tu laib puag tu laib tim tej xwb na. Tsoom phooj ywg na, tsam no ces wb mus tsev na. Wb noj tshais tag ces wb mus tsev na. Wb mus tsev na. Mus lawm no ces mus ob peb hnub rov qab tuaj dua na. Kho siab kawg nkaus li na, rov qab tso ib lwm nej saib. Puag saum roob na, ntsia no tsaus nti hauv kwj ha xwb, yeej tsis pom qhov twg li na. Tsaus nti xwb lauj, kho siab tshaj plaws li na. Yog hais tias sab pom pom huab no mas pom puag tim tej roob mas kho siab khuav xwb tsoom phooj ywg. Mus na, mus tsev na, coj nej los saib wb txhom noog, me nyuam noog no xwb na.